Li tre tris pou mwa, Bruno, sete la, zordi zour la, nou kapav konsider li kom enn prizonie politik, hein, enn viktim de lapolitik, nou kapav dir, parski tou so bann aksion deranz enn sistem, tou enn sistem. Be inn ariv ler pou ki, kouma dir, bann zafer sanze, bann zafer ameliore. E Bruno, li la pou lager pou enn Lil Moris meyer. Li lager pou enn Lil Moris kot tou kominote reyni. E pou mwa, se enn gran rasanbler. E sa pa pler a tou dimoun, parski kisannla ki pe kapav reyni sa kantite dimoun la zordi zour la, amenn 150 000 dimoun dan lari, pa enn fwa, amenn 70 000 dimoun. La, tou dernieman la, ankor la, sa kantite dimoun ti ena Port Louis la, e samem ki mo krwar inn agas tou dimoun. Inn agas bann seki konserne. Me laverite pou eklate, nou gard lafwa, parski ena enn Kreater lao, e mwa mo krwar dan li, mo kone ki laverite li pou fer. E vwala, mwa mo la pou soutenir Bruno, mo pou touzour soutenir li, kwa ki ariv. E parski mo konn li tre bien e mo krwar dan so linosans. Dabor, nou exprim nou solidarite avek kamarad Bruno. E si nou prezan isi, se nou pou dir li, li pa tousel dan sa moman difisil la. Rezon pou lekel ki fer nou la zordi, nou pa per, se pou sa ki nou la zordi devan lakour de Moka pou exprim nou solidarite. Nou kone ki Bruno, se enn gran travayer sosial, li ed nou enormeman, sirtou dan Wakasio a Mahebourg. Rezon pou lekel nou ena boukou Mahebourgeois inn vini pou aport so soutien. Nou konn so sinserite, nou konn so valer, li pa enn dimoun ki mele ek ladrog. Rezon pou lekel ki fer nou prezan isi, se pou aport nou solidarite, nou les lakour, nou les bann avoka fer zot travay, nou espere ki libere li enpe pli vit posib.